lapen ini abangke ini amreng homosti 9 amreng homosti candidate bu hisab pensi ini nomination file lo lapen chula lapen ini mililong acara bunji amreng arat amreng long songja utum same mililong milipan ning nang pathe mate milipan ning nang kirung aphat alang utum ke ban kon ning kan alang depan churu lo lapen milihan kan same mili natum new satu kan same kadok kabe amreng arat lapen kabe long arat pan same mili haidet lo tangte mili amat aning ke hang ateng pensi mili sai chiklen ji lapen militum party jong se council long power bang lo tangte militum ke claim chengji lake keng sang atum aphan mate non tribal atum aphan electoral roll long kan amen khan labji apen in khan lab lo tangte lada ka bangke kupilo ilitum kachar junang ji avelo keng sang aso phan sakuri pijima pitema kachar junang ji avelo keng sang aphan sakuri mate long le pata pijima pitema ilitum kachar junang ji avelo amen tenjong amen voter list long tenjong si amen in khan pet lo tangte ajada son besame ilitum tribe satunsi long lap lapen mili ningki pidam pudang asap tawe ahe pini mili alang litum aphan mili thang nat kipi long le pu wai pit besame alang litum methang jung akhi cepa ikbensi pini labangso la nomination ke file ni alang litum cepong betul alang litum mana ajutame mili alang lituman labang ladakan apa cetong dojiwan mili akhirat pilong lema pu lagi alang litum kanji mili henten sikai sitame sitame alang litum besame khai kecing hon pigajo laten mili khan aling ke cepet pigajo je alang mili rong phar sa ho mane mili one so rong phar khai det lo tangte khai farman ke arja break ji alang litum ni amel kosi alang litum latang so apor bak alang litum apor na chiki dun na Amreng homosti penang liku pia som men sikit tuh mili APHLC all parties hills leaders conference asong pensi nili cepate dun nanti bang Amreng konstituensi bang ke turdu na ke haji punang nang ningang itu mana nanti nili ning ke do mane ning ki pidam pria sabta abe po themang ke damtang 2017 MSC election vote sangpi rina terang pike hai votes kon lo 6887 bulotan te niltum ke damtang MLA election vote niltum 4000 ke ilong dun tang lo si hala so niltum la 4000 ke long ta niltum apor ke long pik bula pugali jeklo e jonang bong siniltum surit dia vote si palong lo la si nilitum ha MLA election vote MLA election nang judet te mate MLA election ten ke claim ke dampen non puan in ton pepin la lapen non ke dang jilang ko niltum in ton te kaya farman mate rada phan aron alam ke patum APHLC aphat ke ong dung arat charia song atum BJP abitim busi akoy nang kitab lo sitame BJP aphan ka chedan nai puke nil tum APHLC hello lapen BJP atum busame na ka kham khe dun na pasik sak dun nai puke APHLC aphan hello nali tum busame he kiglong loke habithung homosti son CM ka chotang rank agunda abatai nil tum APHLC asong pen cerok to amai bidam lu latangte jakong orang nang ketherang hapen nang pidundak kalima kalandi lasi lalo APHLC pen bangken lahai nil tum ke non utame nil tum practice telan lason jakong langoge lasi lalo nil tum akemeng lagi 6 schedule teng apen 6 schedule aron along ke chetheng che chok pensi APHLC along na paching be dunang ji mate pache ok dunang ji puke aketok ke do plotang te to makhai mate tribe sa khai ko son si ke reng berji ma ko son si ki thirlong long ji ma hala hello ke to lapen isi nili nije dam thuing tung la song drop pen aron repen lamdon ka che tok putha seat ke babang ke open for all the seat kept open for all mane seat mane iltum la chair thik na tapugali in hoy thik na tapugali seat kept mane isia longri mate isia homosti mate constituency lasi nili ki thodam ke ki thoji pukela ke amreng homosti te thoji pot amreng a reference elpo amreng along le ko an seat he bima ke kaddo ko beta me chini lo lasi la an along le ke thel tum keng sang so phan chi pi dat ko
kipi pe ke mati lasi lalo jong si la sit kep long rikep keng sang aso phan ke jora bang che donun de pulatang te lake along kaprek yang tum bot pinang ne lake APHLC phan si pinang ji APHLC anjong si bot pilo pulatang te lake hala non tribal atuma men pasame botalis ka teng kham lapo lapen sit kep bang phan kipi pasame lake ni tum ke kham khet ki po lapen nang pa implement sing pa implement long le lapen nil tum APHLC pen pachu ke dam tang pasame nil tum si BIL pilo Honorable Guwahati High Court long pasame Assam State Election Commission against nil tum a party a president sar jayga thar amen lapen nil tum kadok kabe bang kresir captain sino tum BIL pilo la bangke kupilo Assam State Election Commission pen bangke dak tribal area mere 6 area longke election na kapondak lake aron re lasi ke damtang doan a hearing besame nil tum a favor mate aron a favor si kang saya tum besame nil tum a favor si dongo lasi kerem hokji pulang mabe lapen pinya bangke 23 lo tarik inquiry raket homlo lasi pini bangke final hearing do ko kusenil tum advocate sar arkoi ingte kathana pachini lo lasi mo aning saman ma kenil tum birtalo ko la support bangke etum la case PIL 15 2022 putha ka bangke etum puthot che tham suna amdan mage amasi pena diga meeting long joining program do kita kachong homon elo amasi pini amasi nomination ke filer ni masi BJP pen pini amasi APHLC do ngache pa aurona muni pini amasi nang dun phiro daga masi do ko yo pena di choi ma punang ne lo ne ke pini amasi ha bi pe pa velo pusi APHLC long pini ma bang julo alang li ke on road teron bu alang li ke BJP lo kapang tang nai tum lo sitame pena di ra chong homon elo pini masi bang julo alang li lo yo on road teron masi ame thang ama apuho stame alang li ako pini BJP long pen kera amasi pini amasi alang li ame thang apuho char ba beti hum joksi BJP pen pini mat kera ampat pini mat deng konfit lo yo alang li on road teron alang li richard na